Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Tui feke nong bagai ang hanya hai tasha ketal video. Norok joto no tabo new channel logo nuk na cinti pras harok aguli wo kubun bong suni borok rok bai lama kasui bujong mani. A news rong no nugo cinti pras harok joto no kaisa sungmung aguli wo tong na cinti pras harok bosu joro tui safety tong. Phaikai salanya moniti kisa kok nai tong nok ani channel no paisa. Kubui kok sana thangke o hap bwsarok chung cinti pra hawono safety kwrwi tei kirima haikhe ma tongo. Tama aguli hindi tama kami hindi. Kami amchai rogo bo mutung no kunu jagani chung nogo kifil kha kai kubun bongsoni ari lama tui se chung nogo ma kifilu. A jora jotono borok no hino thanglasu khaimani hor jora rogo lama kasugja kunu mungsarok ta patimung pati thangno hinui. Tamoni hinkhe hor jorao thanglasu khaifuru choprokjagma gothna ta uram no chung news rogo bo nugui tongo. Kwpal hamya hinchinani chini borok rok ni ba buni sai KTM tola khe chung bo tongui ma tongkha. Tai yang tei kaisa babaisa phaichingo hongkhai chung nukha chini borok kiching chini borok se bole tonglaikha. Dophano mwthangna hinui khao chonglaiui pati khalaima se tabuk hingkhai chwla nukliya bwrwi nukliya je mantha se bulai tongsuo. Dophano mwthangna hinui pati khalaima ba tabukkhai dophani swlai pati se tolaisio. Mwtui haino mamphili rok kasai faikha khowai district ni tulasiko ni gothona. Hinkhe bahai kaisa cinti pras rok hamui thangmanchinani bui bai sikro sokro khaiui bo bujago niji kichi niji bo bulaio. Hinkhe mwtui hai tongmung no tamo hinchinani thansa kwrwi de hinchinani tongna rwngya de hinchinani tei kwpal hamya de hinchinani norok le tamo hin nongni uansukmung no comment khe sadi. Hinkhe norok ani kok no chajakhe ba ani channel no like subscribe share khainani tabukdi tebo kwtal kwtal video naina bagwi.